Nage mam, top surgery gath e. Na, na. Just y boobs. Boobs! Ie, oes o wedi colli'r tithe? Ie, mae tithe gan dynion 'fyd. Ie, pythefnos o orffwys, wedodd y doctor. Gorfod mynd nawr, mam. Newydd cyrraedd gytre. Tara! Croeso adra, Ioan. Reit, cymer di rein nawr. Wedyn elli ti gael mwy cyn swper. Dim gormod, neu bod ti'n gweld elephant pink. Siwrna da? Poenus. Reit, ie, ie. Wrth gwrs. O, ffansi bach o gacan? Come on, na i helpu ti orffwys. Ti'n okay? Ie, fine. Fi'n teimlo'n grêt. Bore da. Shwt ti'n timlo heddi heb y thing 'na? Pa thing? Y tits? Na na, y binder. Ie, really cool. Reit, gwrandewch chi'ch dau. Mae rhaid fi mynd i gwaith, so chi ar ben eich hun. Ond mae rhaid newid y plasters 'ma heddi. O, all dy dad helpu yn lle. Cadwa di lygad ar y ddoi 'ma. Tara! Look. Cachu gwely. Pnawn da, gyfaill. Pnawn da. Sa i 'di gweld chi ers sbel. Na. Sylwes nad oeddech chi wedi mynychu gwasanaeth dy Sul diwetha. Naddo. Nac am y can Sul diwetha. Meddwl bysech chi angen yr Arglwydd nawr mwy nac erioed. Dath parsel arall i chi yn fy mhost bore 'ma. O. O, nage, dim i chi, i Ioan. O, ia, diolch. Ioan? Ia, y mab, plentyn. Dy ferch di? Gwenllian? Yym, ia, Gwenllian. O, Gwenllian. Gadw gyngor, ffrind. Sy'n well i chi roi stop ar y meddyliau gwirion yma. Mae'n annaturiol. Parsel i chdi. Ife? Neu os parsel i Gwenllian? Ah! Be sy'n bod? Oh God. Oh God. Wedi dod off, drycha! Na, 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 dwi'n iawn, diolch. Dad, helpa fi, mae nipple fi di mynd. Ie, yeah, dwi'n gwybod, very good. Na, na, nes i cymryd y plaster off a dath e off gyda'r plaster. Be? Drycha! Oh my God! Oh. Mae rhaid mynd nôl i Brighton. Pam? I sowa fe nôl! O, dwi'n siŵr fedrith rhywun neud o'n lleol. Sai moyn i nipple, I look ridiculous. Dim ond un sgan Uncle Tom a mae o'n High Court Judge. Ah, mae'r ci di bwyta nipple fi! Oh, heck. Dwi'n gwybod yr Heimlich. I cŵn. Fydd dy fam yn lladd i os di ci ma'n tagu. Pa mor fawr ti'n meddwl ma fe? Fydd dy fam yn lladd i anyway. Oh my God, ydw i'n mynd i gweud i mas? Ti'n ma'n gweud i? Hang on, be di hwnna? Oh, mae'n iawn. Dad. Oh, heck. Ti eisiau help? Nagw. Gaf i helpu chdi? Na. Tyd yma. Reit. Reit. O, ti jyst yn casau fi nawr! Aros, aros, aros. Dwi'm dy gysau di, Iwan. Allwn i fyth dy gysau di. Dwi jyst ddim yn deall. Be sydd i ddeall? Dio'm yn gwneud sens i fi. Pam sa ti'n rhoi dy hun trwy hyn i gyd? O ti'n iach cynt, yn iawn? O'n i ddim yn iawn. Dwi jyst ddim yn deall. O'n i angen cael gwared o'r pethau oedd ddim yn perthyn i fi. Ti'n deall ni? Na. OK. Ti'n gwybod fel gyda car, os ti'n trio roi'r olew wrong yno fe? Pa fath o olew? Sa'n gwybod, olive oil o sorts. Oh, anghofio hwnna. Dychmyga car gyda doi olwyn a ti angen troi mewn i motorbike. Cos car efo dau olwyn ydy motorbike. Oh, OK, forget the cars. Look, fi'n traws. Gen i yn y corff wrong ac y sain hi'n ers ni. Sdim bai ar neb, ond oedd rhaid i fi newid hwnna. Dwi jyst yn casau dy weld di mewn poen. Dad, dyw hwn ddim yn brifo hanner gymaint a oedd o cyn. Wel, bore da, boys. Mae ddwrnod hyfryd. Yndi. Mrs Jones, allwch chi helpu ni? Da ni wedi colli'r ci. O, na. A chi mas y wyl amdani, chi? Yndan, da chi wedi gweld ti, naddo? Um, lliw ginger yw e? Ie, na fo. O, a dipyn bach o sponk ynddi. Ie, na hi, ie. A mae'n cario coc bach tiny yn ei cheg i. Wel, un weddol fawr. Na, sil. Wel, fi'n credu bod e'n good size, actually. Wel, fydde fe ddim yn neud dim byd i fi, bach. Dad. Oh, fuck. Rhaid enni'r ficar dos di mewn. Sa'n mynd mewn na? O, ti eisiau thing i chdi nôl ta be? Yeah, okay. Esgusodwch fi, ficar. Sgynnych chi funud? So, y, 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 y bocsio yma, sut mae trais yn gweddu efo'ch crefydd chi? Dwi'n joio dyrnu'r shit allan o bechod. Ah, come on, get fynd! Iesu, gog. Be ffwc mae hi di neud? Be ffwc mae e di wneud? Be ffwc ti'n neud? Be ffwc ti di neud? Beth am y packer? Gei di fenthyg un dy fam, dwi'n siŵr bod gen i beth tebyg. What? Pob lwc i chi yn uffern! Amen! Diolch, Dad. Sori am dy bitlan di, met.